Burundi bwacu ni igihugu ciza ibintu bibiri twisangije n'abandi bose baramuzi manye ibintu byinshi icyambere rero icyambere dufise akayaga keza akayaga no muri Etazini kariho ndugura apana keza nka kari mu Burundi sha tekana uduraye na poya y'abantu bavuye muri Etazini usanga isa n'abarundi nta fresher baba banduje bon ico rero rakinaniwe guys ikintu cyambere twisangije mu Burundi twisangije ururimi rw'ikirundi ikindi igira kabiri twisangije mu gihugu cy'u Burundi twisangije ibendera ry'igihugu kwisi yose ibendera ry'igihugu ni rimwe kandi kwisi yose nta kindi gihugu uzojamo ngo wumve bariko baravuga ikirundi ni naco gituma impamvu nishoye ico kibazo nshatse gusigura rya zina mutima w'u Burundi aho ryavuye ibendera ry'igihugu hariko inyenyeri zitatu izo nyenyeri zitatu zikaba zisobanura ubumwe ibikorwa amajambere sasa ndogo yangu reka renda guhane ikiganiro ndakubabari imamahera yanje byakora zote wongera amahera nkakwemerera amata yizo naco dimire naco twaye sikidima babonye ko byakunaniye oya je nibyananiye n'ivyo vyonanira vraiment tumurundi kati dawaye mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye cyangwa se bivanye n'amasamu ko murakurikiranira ko kino kiganiro cacu nkuko mwamaze kubibona imbere yanyu ni Brenda KAJOL behind camera ni Amoskiri ono musi rero twabazanye umutumira dasanzwe nkuko mumubona imbere yanyu araberewe cyane n'umukinyi w'amafilme n'umu MC araririmba indirimbo z'ikirundi aratamba ama danse traditionnelle donc muri make novuga ngo akora akazi kenshi mvuge gutyo onya ya n'umu multi talent niko novuga nkuko mwamaze kumubona abatari bakendazi muramuzi ni MC Yvan ushaka kumwita Yvan Junior ushaka kumwita Yvan Kaganwa mutima w'u Burundi ayo yose n'amazina yiwiwe reka rero ntabarandiriye ndamuha umwanya aramutse abakunzi ba BDUSA twongere tumwakire Yvan urameze neza ameze fresh uraberewe papa yangu merci sana kusare igitangaje nuko atakintu kigwa 15000 nambanye araka navyo nakubajije nakubajije ameze neza ariko ayo marori wayaguza ngahe makenya vraiment sana angahe antwandi mu bantu ba mbere muri industry bambara ibintu bizimbutse sana izi sheneta zikuzanga utu make sana vraiment kwanza make vraiment make sana ateye isoni kuvuga muri bon ateye isoni kuvuga kubera ko ayo make sayo nibye nayo narondeye mu bikorwa nkora amahera ateye ubwoba kuvuga cyangwa ateye isoni kuvuga kubera ko yose aguma yitwa Amafranga ramutse abakunzi ba BDUSA yes abakunzi ba BDUSA BD oshaka kuma signification gatonya BD yeah BDUSA donc BD bisigura Burundi diaspora in USA donc TV ni aba diaspora na cyane minyama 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 ngi yo ico gusa safi sana so reka vraiment ndabahamagare yego vraiment minyama menye niko bataguhaye kandi aba diaspora reka ndagutera ingo reka manenda baramutse yes abakunzi ba BDUSA reka turamutse cyane ni MC Yvan mutima wa Burundi umenyesha makuru kwinyamakuru byinshi bigiye bitandukanye umukinyi w'amareresi umu MC ma evenement magiye atandukanye sinzi nyene no nibindi byose nyene munzi ko nyene ndabaramukije kandi abakunda cyane yes Yvan uri umukinyi wa filme uyu ko muhayiyo weka guhayi ibayita indimbati banzume kiyo yanjye twumva akira ni bisanzwe birasa sheri wihangana ariko nanje sheri wanje yihangane ntafuye ibayitwa indimbati ibayita indimbati uburenda yemeye kari BDUSA Burundi diaspora nuko nyene safi sana yes ndabaramukije rero Rayland ko ndaga inyama ikiganiro gitangiranye vibe KAJOL meze neza ariko ndashima n'ukuri long time tena sana kaje ko kumutagara
kubera Imana kubera Imana ubureje nta mana afise ntawamenya oya ntama ntawamenya donc hari umujama twari kumwe umenga ntiga yejo yivugiye yuko ari umufirmason rero ntawamenya yuko ufise Imana cyangwa ufise satani cyangwa ufise igiki ibyo nibanga ryawe ndayifise Imana kandi nayo nyene ahiro irabibona ko ndayiragufise ubarege nibanga ryawe niyo mpamvu navuze ati ntawamenya je nivugiye ku gatwe kiwanje ntaco Imana irakubona yama yambonye imisyo hama Yvan tukuzi nk'umukinyi wa filme tukuzi nk'umuntu abyina imbyino z'ikirundi no kwita danse traditionnelle tukuzi kandi nk'umu MC n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye ivyo bintu byose birakorohera gukora ubikora gute ubifatanya gute kari byinshi abamenyesha makuru benshi barakunda kumbaza kino kibazo bien sûr tukuzi kandi nk'umumenyesha makuru nanavyibagiye amenshi makuru rero benshi barakunda kumbaza kino kibazo ariko reka ndacishure muri buno buryo mu Burundi ikintu ca mbere gituma tudatera imbere ni gukora ikintu kimwe gusa ni gukura umusaruro mu kintu kimwe gusa orke ugiye kuraba ibindi bihugu je nk'ibihugu maze gutemberamo KAJOL usanga umujene do 20 24 ugasanga kuri banki afise konte irimo nka $5,000 $6,000 ariko biratangaje cyane kubona umujene wo mu Burundi ashobora gukwiza 25 même 30 ata 2000 yafise kuri konte yiwe wibadare ko biva kuki ubundi abantu benshi babuze abantu babahumura gasashe kari ku maso kurayibona none urazi impamvu nyene icubahiro aguma himiriza cyane ugwaruka gukora ugwaruka nigo novuga yuko ni nkingi y'igihugu ugwaruka ni nkingi y'iterambere ry'igihugu ugwaruka rukuye amaboko mu mpuzu rugakora igihugu kiratera imbere cyane wibaza kari kubera nigoro like rukibasha rugifite ingufu zo gukora kuravyomba rero MC Yvan ni MC ni mutima wa Burundi mutima wa Burundi byavuye mu karanga genda umuntu mu buto bwanje nakuze nkunda igihugu canje cyane kandi ndi umuntu no ku mashure nshobora kuba narabaye ko antuka nageze mu windwi ca ntangura kuba derege narinze mpeze ishure sinahereje mu Burundi narinze mpeze ishure no hanze y'igihugu yo niga naragiriwe amahirwe ndatwara ishure nk'ukumva abadwaye iki n'amashuri yo mu Burundi nka yose nize ko nari dwaye aho ntari dwaye nari vice dwaye aho ntari vice dwaye nari kindi kintu bon en fait uwo mutima nyine nagumye ndawugumana cyane rero akaranga ko Burundi cyo ndakajamwo mfise nka 11 ndashiraho club culturel tukavyina mu manza tugaserva tugakora amatara tugakora amashugwe mu market ibintu byinshi amashugwe yo kuri enterema iki nubira cyantunze rero biva n'ukuntu nkunda karanga tuca numva umenga no kwiha izina rivuga ngo mutima wo Burundi mutima wo Burundi n'ibyavu Yvan tukiri ngaho like jewe kuvyonzi hinge manze ngendo goya tukiri ngaho jewe kuvyonzi ku mazina abavyeyi bakwise bitwarira dukunda Yvan ako nkuko natanguye ndabivuga twitangura ikiganiro ayandi mazina menshi agiye atandukanye harimo mutima w'Uburundi MC Yvan mutima w'Uburundi harimo Yvan Junior harimo Yvan Kaganwa ndashaka tugaruke ku izina rimwe utubwire impamvu naho ryavuye duhere kuri MC Yvan mutima w'Uburundi ngerageje kumva ico kintu umutima w'Uburundi kuri jewe ni kintu ndagifata nk'ikintu kiremereye kuko urana mu buzima bw'umuntu umutima uhagaze ukareka gutera umuntu acapfa no mu gihugu tuvuze ati umutima w'Uburundi twumva ko ari ikintu kiremereye cyane mu Burundi je ndiko ndimvira no vuga ati nka nyakubahwanye n'icubahiro mukuru w'igihugu cacu Burundi niwe yarakwiye kwita iryo zina kubera yuko banavuga yuko umukuru w'igihugu atawuhari igihugu kiba kiguye mu manga donc kiba gifaka nkuko kiba gipfuye none wewe kwiyita umutima w'Uburundi ntumva ko ba wararengereye inzego wewe nka Yvan uyita umutima w'Uburundi nkande ubundi abarundi bose bakwiye gutahura kino kintu kimwe umunsi abarundi bose twogira ikintu cyo kumva yuko turi umutima w'u Burundi
hari ibintu byinshi mu gihugu byoca bihinduka. Uyu munsi umurundi wese ahari arakwiye gufata akanya akiyumvira akamaro k'umutima. Niyatora akamaro k'umutima azoca yumva yuko bon kwanza urabeshe nyine icubahiro siwe mutima w'u Burundi. Bon navuze ati niwe numva yuko umenga yo kwiga. Voilà niko vyumva wewe ariko Uburundi si ubw'umuntu umwe. Uburundi ni bwa twese sivyo? Ahubwo ndagushigikira Yvan ariko nakubwiye gutya igihugu kitagira umukuru w'igihugu. Ndio ico ndagitahura cyane ariko reka ntangarize kino kintu abarundi bose. Umurundi wese ahari yarakwiriye gufata igihugu ciwe akakimadika mu mutima wiwe kuko nimba ndi mutima wo Burundi iryo zina nagise kubw'urukundo nkunda igihugu canje kubw'imico n'akaranga y'igihugu yanyuze nkumva ndakunda Uburundi. Uranyumva nico gituma naciye mvuga ati kugira ngo nejo bundi nze ngume niyumvamo yuko mfise akaranga mutima k'igihugu reka nitwe mutima wo Burundi. Mutima wo Burundi rica riva aho MC naryo MC general narateguye ibiteramo byinshi mu buto bw'iwanje ibiteramo byinshi ndakunda kubivuga. Oleg tazara akunda gukurikirana bino biganiro ari mu bantu ba mbere jewe ndamubwiye ati nturira kuri stage no munsi byagenda uko nyene. Ari mu bantu ba mbere novuga yuko Oleg bosi mutoto twakoranye ibikorwa byinshi cyane gose. Nafashije abanyempano benshi cyane gose mu iterambere rya Oleg nubwo ntoba ndabifisemo uruhara rurerura ariko ndabifisemo uruhara si Oleg gusa aba ba Taylor 6 aba bane nabande twarakoze. Je ndibuka yuko nije muntu wa mbere Double J namwinjije muri Carama aje muri performance cyo gihe niga lycée municipal Carama 2 abavyibuka baravyibuka dans les années 2000 aje muri kermesse nje muntu namunjije stage nje nari umuMC. Uranyumva rero nakoze ibiteramo byinshi na amajournée culturelle narabaye hit tu nubu kandi ndacakora UMC iki kuvuga ico gihe. Rero ndavuga tuko biri kose UMC no mwuga reka nshobore kuhagararira nico gituma no munsi nitwa MC Yvan mutima wo Burundi. None Yvan wiyumviriye gute kumva yuko uwoba umu-MC donc shatse kuvuga inspiration yo gusa Brenda iyo nyama ni iryoshye vraiment kubera iki wanje uri umusoso tuguje basi taguha umusoso cyundi ndimbati wana ariko kumworoka kandi ndimbati ari mu Burundi. None aba banyarwanda bakeneye kubera kamafaranga bayamaze none guys je apana dukora ariko je ari ikintu ndiko ndatangana je reka mubutumwa abantu bategura ama event mere kuri DJ Paul kuko arakunda kuvuga amajambo menshi ku mamedia guys. None ndimbati kubera mwamuzanye mu Burundi mugo mvuge ko ndimbati yo bafise izina cyangwa yo bafise ibitwenda twenda gusumba ba mutima gusumba ba kigingi ba Ismail Gasore ba Defense bari ngaho ndimbati mwavyumvire gute en plus rero n'abajama hari ikintu batariko baratahura. Demana ariko aravuga yuko abanyarwanda bariko baratakaza like igisosera cyabo ariko ntibabitahure. Abandi bantu mu makontra yabo bazana indege ariko ndimbati nta nuwamenye ukuntu yashitse mu brother washitse mu Burundi gute mwanya abakunzi ba BDSA ndabemereye yuko mu mwanya muto cyane edayo no musinyene ndaza kubazanira ndimbati amico kibazo yiva ambwiye ndaza kukimubaza ndimbati je nari nkeneye kawaida yuko muduhuza mu kigani ndabigukorera. None je ndiko ndabaza kino kintu sivyo ndimbati ikintu aje gukora do special ngaha mu Burundi ba mutima batari gukora ba kigingi batari gukora ba Ismail Gasore batari gukora ba Defense ni cyane Yvan kintu ndakwemereye cyo ndaza ko guhuzana ndi nico gituma rero mu Burundi ndeka ndababwira mu Burundi niho hantu hambere ho nyine uzokumva ngo umunyempano kana karaje kuri airport kazubona ama media 40 n'amakamera kuri airport gaca mutana 10,000 ja Tanzania urate nivyo Mr Champagne ariko aratubwira ryari like muri Tanzania ngo barashaka kuvuga ati umusitari runaka yaje ukazamva none yaje dukora iki tumufashe ako nga mu Burundi mana yanje sinzi reka ibyo tubyihode barandi gucunga brand ya apana tubyihode nimba ari akazi kanini aba presenter mufise mu Burundi
nako guhimiriza aba boss bategura ama evenema Yeah. bategura ibiteramo teza imbere abiwanyu Yeah. tureke kuguma twidoga ku ma media abanyemana batwidogera ngo ba journalist nimwe mutema aba ibintu bidatera imbere kumba ari mwebwe muri ko muratuma ibintu bitatera imbere ndimba turamuzanye umuhaye 2000 cyo muhaye 6000 z'amarundi aje kugira gute kuvuga utujambo tubiri cyangwa dutatu hajya kuri stage atubwire n'ikinyarwanda tudatahura acha atana 6000 mutima ari ngaha n'umunyemano wa aheruka kurongora mu runda gumabyivugi sivyo yikene 500,000 ya stock kugira ngo ashobore kuba biri kura mwima 500,000 ejo yasubira inyuma amajambo agaje atangura kuvuga guys twikebure franchement nimba ari ikintu ca mbere gisesemye cyane gose gisesemye gose ni kumva yuko ushobora gusumbwa agaciro n'umunyamahanga akagusumbirira agaciro mu gihugu ciwanyu. Ya nibaza yuko abategura ama event matandukanye bariko n'abategura ibiteramo bitandukanye bako baratwumviriza ico kintu vraiment ndagushigikiye Yvan kirakwiye gukosorwa ngaha mu nibibaho nibiba byari koresha umwanya ariko arakora emission kuri airport twari turi kumwe ego kandi narabumvise n'igano mwakoranye rabishize ariko arakora emission haca umuzungu acarengana mu imbere ya kamera ariko byabaye oblige yuko agaruka kumufutisha ibyo yafashe byose ni mu gihugu wiwe en plus de sora siwe ariko arakoresha ikiganiro acha da kumufutisha ibyiwe byose none dusumbwe agaciro n'abanyamahanga bari mu gihugu ciwacu none ibyo bibaza bizokugwaho ni bizokugwaho n'ubumwe bw'abarundi n'ubumwe bw'abanyemana kanihore yes Yvan urakoze kuyoma kanihore ndugu yangu nguyore yagiriki aho ngabike urakoze kuyomana rutanze ariko rero hari ikibazo utaranyishura nako bajije kugira ukora ubu MC inspiration ayikuye he ni giki cyatumye wiyumvira ku ubu MC inspiration yanje yavuye kuri Amipro for the first mvuga kino kintu Amipro ahari yubaho cyane. Yes. Niwe mu MC wa mbere natanguye ku bon jewe Amipro namumenye deja ndo mu MC ariko nta bumenyi bwatari nari bwagenda ariko Amipro kuva ndamumva kuri Buja FM niho nace ntangura rero kuduza impano yanje nkurikirana ivyiwe ibitera amakora buke gushika aho ngeze no munsi Amipro turabonana tukayaga tukagira gute ariko iki kintu nacu naye bwambwiye yuko ubu MC inspiration yanje yavuye kuri we ariko my brother ndawukunda cyane kandi uri citegerezo ciza ku bajene no kuri je respect ya Yvan watubwiye aho izina MC Yvan mutima w'Uburundi ryavuye n'impamvu wagiye se turacariko turashaka ko tubwira amazina yawe kubera iki tugeze kuri Yvan Kaganwa na Yvan Junior kubera iki Yvan Kaganwa kubera iki Yvan Junior ayo nayo yavuye tuva mu muryango w'abaganwa nicyo ituma yitwa Kaganwa Junior nagiswe n'umwigisha ahora nyigisha primaire ari kumfiro yarankunda cyane twarakundana cyane uwo mwigisha yanyigisha primaire nawe yigishije mama wanje primaire agaruka no kwinyigisha na jewe ya umwigisha yanyiswe Junior yanyigisha primaire 4e primaire yanyise izina ry'umwana wiwe kubw'urukundo yankunda kandi uwo mwigisha nyene niwe yigishije mere wanje primaire 4e nyene 4e agaruka franchement yitwa Josephine nukuri kw'Imana donc yigishije mama wawe mama wanje agaruka nawe no yamwigishije 6e primaire uranyu ariko je yanyigishije 4e primaire aranashaje cyane gose hari amakuru menshi agenda aravugwa ngo Yvan na Fanny Lavine na Libati ngo baravukana ivyo wewe ubivuze ya turavukana Fanny Lavine she's my sister Libati radukunda she's my brother he's my brother niko bivuga yes turavukana re Fanny Lavine turavukana Libati turavukana nta utabizi ko tuvukana
gute nyene je ntavyo narinzi nivyo nshaka kusigura umupfakazi series igeze kuri com season combien episode combien muvuka ndiko ndabaza teni tuvuga muri film ndiko ndabaza ugana kwishura umupfakazi series igeze kuri episode combien season combien igeze kuri season 3 mba nihenze yeah igeze kuri season 5 5 yes ikaba igeze kuri episode y'icenda ubundi rero kuba utarayiraba nicyo gituma mbajije ico kibazo ariko ni wayiraba udoje utahura ico dupfana bo haro nabandi bantu bashobora kuba ko badukurikirana batarayiraba kibabwire basi ahubwo rero babanze baje kuraba iyo season hamazo kibazo ndabishura ico no babwira gusa ujya mu papa Ribat na papa Fanny Lavine ni nawe papa yuwanje yeah numva ko tuvukana kubaza umupfakazi baca bayibona direct Yvan akabazo gatoya kamatsiko mugabo mbabarire Yvan Junior Yvan Kaganwa MC Yvan Mutima w'u Burundi ubyutse mu gatondo ukivyuka nikiye kintu ca mbere wihutira gukora imbere y'ibindi byose ubyutse mu gatondo hejeje guhumura amaso no kuri sisenga muri no misi nagunda ikintu ca mbere nkora ukiraho ndakunda umuntu atibeshe ico kibazo abantu bose ndakibajije uzumva ngo ca mbere ngo mbanza gusenga franchement muri no misi naguye jewe mbyutse mu gatondo sinsenga ica mbere ntora telefone nkaramutsa sheri wanje ni izina ry'Imana sheri wa Yvan yubakwe aruta Imana ni izina rya Yesu sivyo navuze ikintu ca mbere je mbyutse guys muri no misi il y a 3 mois je manza kuramutsa sheri wanje singisenga kaniye musengera pore sana waraguye mu bisanzwe sheri wawe usigaye murutisha Imana niwe muntu wumva yuko sivyo je navuze nari nzi sivyo je navuze like mugabo warukuye basi kuvyuka ugashimira Imana ukavuga ati Imana wakoze kwanda je nivugiye ati ndi mu ntege nke tutogusengera uzopfayo none wowe byo tutangura gukora iki Brenda jewe ntangura ubeshe Imana yakubona ntabeshe mbyutse ndavuga ati alhamdulillah ibyo nyene none alhamdulillah ibisobanuriye donc mbanshimiye ari amajambo mbabarira amatwi ndugu yangu mbashimiye Imana kaya ndamukijama horo ego sawa basi nta Yvan mukurangiza ikiganiro cyacu urashobora kubwira mukurangiza ntarakubaza none urambaza wewe ntarakubaza umbaza nkandi genda ngoya reka tubadanye atakama naho uri umujournaliste mugabo ndugu yangu hinge gatonda Brenda amakuru ya banza je nabonye akeza net postinga enfant do 18 ans hein umutipe aravuye mu Burundi na Turki aronse promotion abaye mu meilleur buteur agiye muri Turki ajanywe na contrat ya 5 ans agiye imbuga zose ziriko zirabira ariko mu misi mikenya tumva makuru ngo bateranya agapira amata meza ne gusa umutipe dushiye tumubona mu Burundi sinzi ko yanaje n'indege ngira ngo yaje n'imodoka tuvuge kari Brenda atera umukoshi sasa tuvuge gute Brenda amakuru yiwe basi no juste biratangaje cyane umukunzi wawe avuye mu Burundi ibinyamakuru byose turavuze agiye muri Turki asiniwe kontra ya 5 ans uciye umutera agapira kidogo inyuma y'amezi ane kontra iraheze tumubonye mu Burundi no kuri airport ntiyanaciye tubwira amakuru yiwe Brenda rega amakuru yiwe nayo nziva reka kuvuga mweruka kuvugana ryari bati Yesu wese ndanavyibuka yeah Brenda wambajije reka umbabarire ndakwaza utubazo tubiri dutonya none Yvan we kugumumbaza tubiri Yvan reka ndakubwira ikintu kimwe imbere yuko mbaza wewe ndashobora kukwemerera ko mbaza kubera yuko ndumujournaliste sino iyo butari umujournaliste franchement ntwari kumbaza ngo ndakwemereye ngaho mbaza naho utanyikici akabazo rero ngomba kubazura umurundi kazi yego zige nyenyeri zitatu ziri ku ibendera ry'igihugu zisobanura iki Brenda ndacishuye miki ucishuye nce ndaguha inyama inyama kandi aje nayikuguriye mbe yandi wawe wayeje kera indimbati wewe zige nyenyeri zitatu ziri ku ibendera ry'igihugu zisobanura iki naho bagije ndakwishuye miki unyishuye nce ndaguha 10000 yazari ndayafata
none ufata amahera yaza n'indayafari nta discussion none cameraman umuntu wawe afata amahera yashire ngaha basi ntaco yakure mu mufuka je ngaha genda yakura ariko ntiwibaze yuko yajya oya banza kukwishura ntanavunjije ntanavunjije ibihumbi 10 ibareka kuntu nimikashingo none nimikashingo ndugu yangu uvuze ngo nanavunjije none washaka vunjije ari muri mikashi kandi yakureyo basi ndugu yangu ni butanyishuye yakureyo ndigaburanyishuye yabone edayo ibihumbi 10 ni make edayo rishize ko vemire ingo ndugu yangu nshize ko vemire inyenyeri zitatu uranyumva inyenyeri zitatu ziri kwibendera ry'igihugu cacu gisobanurika none Yvan uri kurankoresha iganiro canke nije ndikora oya je ngoma ndaguha amahera si wewe wayansaje limikashi nabanzaze ndayabone riyangiye kuza yabonye yuko utari seriye man nabari mikashi barahuza oya rindini simbi imani cyane dutambira Yvan urashaka kudutambira gato iyo ndirimbo kirarusizi nirugusize kiramanda niruguhande kiramama wazijabutse ngira kode ndugu yangu genda yaguha 14 18 je Brenda KAJOL no munsi bakunzi ba BDOC nambari BDOC Banza kivuge neza BDOC ndaginyama BDOC suko nyine BDOC inge nkuri y'amahera ibyo bintu mwihaye abakobwa byamara bamenyesha makuru mutazi ntirame ba Eric ingo shandugu yangu raba message raba message hampa amahera twishure rero inyenyeri zitatu uraziva zijya nyenyeri genda tico zisobanura uzizi uzizivuga ariko rero katakubwira ugwaruka gubu ntiruzi kirundi man kandi arabarundi ugwaruka gubu ntiruzi ikirundi kandi arabarundi n'abarundi ariko wewe hari ugwaruka banza nk'ico kibazo bikabananira gusa urakiye tubabwira rero abo bantu cyo nanira zisiguriye ndazi nawe ntacuzi nawe akimba ndugu ya mutima wa Burundi nyene wewe wasabye amafaranga wasabye 20000 nkuyeho 30000 kugira ngo ndaguhe 30000 franchement ukagitora ayo 30000 ushatwara ndiko ndakubwira gutya Yvan dusigurire abantu bako baradukurikirana kubera ko hariho abantu benshi batabiza ko je ndabiza urashobora kubasigurira ico zisigura ubundi wakinaniye uvuga ati nakinaniye ndakizi gusa ndashaka kumva ko nawe hari abantu babazi ikintu batakizi nizandugu yangu ubundi aho kantu niko sawa ico je ndazawucishura hanyuma sivyo mbwira nakubwiye sivyo guys yansabye 20000 ndamuhaye 30000 ça c'est pour toi madame OK Yvan mbiriza ndakubwira ikintu kimwe ya ico reka duspose ko akinaniwe sivyo ico kiraheze akandi kabazo ka kabiri ukananiwe ndaguha igihano nkeneye jewe tubisezera wakoresheje ikiganiro umuntu atariwe ukananiwe ndaguha igihano nkeneye mbwira ikintu igihugu cy'u Burundi twisangije ku isi yose ku bindi bihugu ni byinshi cyane je nagusabye ibintu bibiri byonyene aho onya Yvan twovuga tukanasarara kubera yuko Uburundi bwacu ni igihugu ciza ibintu bibiri twisangije n'abandi bose baravuga twisangije ibintu byinshi icyambere rero icyambere dufise akayaga keza oya akayaga no muri etazi ni kariho ndugu apana keza nka kari mu Burundi sha tekana uduraye na poya y'abantu bavuye muri etazi nusanga isa n'abarundi nta fresher baba banduje bon ico rero rakinaniwe guys ikintu cyambere twisangije mu Burundi twisangije ururimi rw'ikirundi ikindi igira kabiri twisangije mu gihugu cy'u Burundi twisangije ibendera ry'igihugu
ku isi yose ibendera ry'igihugu ni rimwe, kandi ku isi yose nta kindi gihugu uzojamo ngo wumve bariko baravuga ikirundi. Ni naco gituma impamvu nishoye ico kibazo nshatse gusigura rya zina mutima w'u Burundi aho ryavuye. Ibendera ry'igihugu hariko inyenyeri zitatu, izo nyenyeri zitatu zikaba zisobanura ubumwe, ibikorwa, amajambere. Sasa ndogo yangu reka renda guhane ikiganiro ndakubabari imamahera yanje byakunda zote wongera amahera nkakwemerera amata yizo naco dimire ntace twaye sikidima babonye ko byakunaniye oyaje nitananiye n'ivyo vyonanira vraiment tumurundi kaje imbere yuko turangiza ikiganiro cacu bashaka kubwira abantu bako baradukurikirana kuko turazi yuko usanzwe uri umukinyi wa filme Yvan akinamwo twodisanga kuri chaniyi ya filme Yvan akinamwo ushobora kudusanga kuri Buja Move Online TV. Uzasanga amafilme menshi agiye atandukanye agiye atandukanye tu. Nk'ubu hariho filme yitwa Kanyange, ni filme nziza cyane iri kwirigisha abarundi kudasubira mu bintu by'ubwoko ibintu by'imiryango yani kubaguana mu Giswahili niko babivuga. Ni filme nziza cyane, ni saison nziza cyane, gena muyikurikirane mu sharing nyene hirya no hino. Hama kandi nongera ndabasaba kugira ngo mutere intege uno mwigeme. Antukaje twaheruka gukorana ikiganiro ari muri Tranvo TV, abana ko yateye intambwe ubari ageze mu diaspora. Guys mushigikire, no mwigeme yitahuye kandi murazi neza yuko umwigeme ari nza hitamo gukora kano kazi abari umuntu yamaze gutahura icari cyo nicagomba kubaco. Brenda KAJOL ndamuzi cyane, no munyabikorwa arakunda ibikorwa. Guys mushigikire rero, mu mutera intege, mu boss wa BDUSA umwongera umushara kubera ko akora fresh sana. Akoze kuzabira boss wavyumvise. Yvan wewe mu mwuga wa filme hole umva ukunda ukavuga ati jewe yo barije mpanga amahore cyangwa se mpanga amasini yo no kwiha ukunda kabisa amwe wumva uri kurakina uyifiringa. Guys ndakunda hole y'ubu diaspora no kuri kwimana. Guys biratesa. Imana igufasha utaje mu gihugu cyose ushaka, ari muri Amerika, ari muri Canada, ngabo vraiment utwo mu diaspora. Ahiya buri apotre nuze. Amen. Amen. None amen. Sasa. Brenda sha. Iraga jambo rero kaje mu byabakunzi ba BDS. Abakunzi ba BDS cyambe na mbere felicitation kubera ko mufise umwigeme aciye ubwenge. Kuko abigeme benshi baba journalist bari mu Burundi nta university bafise vraiment ntayo bamaze. Uhere ku bigeme bafise ibinyamakuru vy'iwabo nta university bamaze. Ranyo rero BDS mufise umwigeme aciye ubwenge umuvyaza umusaro kugira ngo bigende neza cyane kuko abigeme niyo mashami y'ibintu byinshi. Yes rero nka MC Yvan ndabakunda cyane, mukomeze mukurikirana BDUSA mu gufyona kuri subscribe, kusharinga ibiganiro bya Brenda KAJOL, hama muce muza kuri Wakala TV Yvan niho muzomusanga, muze kuri Buja Move Online TV mushikira impano yiwe, nibagiye kuri page yanje ya Facebook ni MC Yvan Junior muca musanga ko kugira ngo mugume munkurikirana kugira ngo twese tutere imbere twese, kandi na cameraman yubahwe cyane kubera ko yarushe guys aguma yunama aguma agenda ku Brenda. Merci beaucoup. Urakaze nawe Yvan, reka ndagushimire ku mwanya wawe. Ya merci beaucoup nawe kandi nizere yuko n'ikindi gihe dinagukenera uzombangurukira nkuko mbangurukira. Nukuri je nzokubangukira cyane. Ese bakunzi ba BDUSA yari MC Yvan mutima w'u Burundi nkuko mwabibonye. Reka dushimira abantu mwese mwariko muradukurikirana, dushimira abantu bamaze gukora subscribe, abatarabikora nabo tubasabe yuko mwobikora, mwaracerewe mwaratevye cyane. Dushimira abantu babandanya gupartager ibiganiro byacu no kubishikana kure, dushimira abantu babandanya gukora amajam, abatarabikora nabo mubikore. Turabakunda cyane. Yari Brenda KAJOL. Ciao ciao.